Sorry. Untouchable Sharon. Freeborn Strings on the I must greet you, sweet mother. Who are so? Angela, I see you, Papa T. You were do, are you Papa Twist? I must greet you. As you are watching me, for top of your screen, guys, let's go there. Naomi, Naomi, Yaro yo, Wato Amusi. Martin Noga, up with you. I must greet you. Thank for the gift. Oh. If you money, no my yeah. Tomorrow is my son's birthday. Kevin. Isoko man. I don't want to tag Isoko man. Wey your son, wey be my son, birthday mate. Olelefe. I see you. Omosko. Watowa Musu. Igo Oga. I must meet you. Now I say no, no man here. Oh no, yeah, baby. When your brother and sister no will see, ngeba I say now. You say me, I can't. Uno man the tea. I must greet you. Esther Noga, yaro yo. Lucky Beth. Wato. Miss Golden Queen. That's Juliet Umenwa. Umenwa Noga. Ọta niyeke iwọn lalo. Gege, come on, buddy. Where you are, baby. Sweet love. Tony Official. Jennifer Loves, I must greet you. Courage. I must greet you, Patient Inoga. Gege, come on, body for Jagodi. Guys, tap tap as you're watching the broadcast. Since morning, I never come up for live broadcast. You dey tidy my house. You know say na tomorrow my son birthday. Lost boy, not lost o. I lost, I found o. What? Ma che? Hanno potenziato il Vanni! Ciao! Per adattarsi alla velocità di ognuno, bisogna fare la differenza. Come Toyota. Full hybrid, plug-in hybrid ed elettrico. Scegli oggi la Toyota giusta per te grazie al bonus da 4.000 a 8.000 euro, qualunque sia il tuo usato. cap no be my cap o. Na TikTok get this cap. I go here. Jiggy. Let me kiss the bride. I'm giving you guys a kiss now. Oh. Fiere kwa e o. Ayi me no yo yo. Oge gume fie ba fane. Oge saso. Anahi oduma dame. Oge saso me. Anahi pi dame o. Keno iri ga yo baba. Fiere kwa e o. Ayi me no yo yo. Okay. Thank you for the gift, my brother. I appreciate you. Santos. Santos, I once greet you. Thank you very much for your gift. I appreciate you. I must to talk for national pistol red. Yeah. I don't know who you will greet tomorrow, thank you. Oh, yes. So don't forget, on Monday, I'm having a boss battle with Omatris, one of Bergamo. Monster said, Gwaligo, man. Monday Utabo, I must greet you. Lady J for a reason. For Ato Amuse, Faith Baby, I greet you. Chris Brown. Chris Brown must greet you. Wonder Faith, one love. Juliet Best, Claro. Mike, back up, back up. I must greet you. Lovely, Obu. Tina Christopher. You will do. Princess Treasure, Claro. Edo Wafu, Edo Wafu. Yaro you, Vincent, Claro. I will tell you now. Hey, my chairman with this one, I don't tell you. Epa yourself. If I agree to, Domo, sir. Oh. Aiwa. Aye, kpokporo wili bia wa ye don. Ni ware la video na. Ni ware TikTok, ware TikTok na. Me de wale TikTok na. Ase yo so. Me de wale TikTok na me. Me wa music. Yeah, well, we both, my wife and my family. Saluwa, wari okwe, ini ya go when ya. Saluwa. May they give you chance. Udazi. Okay, well, my lunch. My lunch, at least like 4 million naira. I 4 million naira lunch for. If I want it, me. Oh, when you see me, when you see me, you could be a you go, you go away. Oh my God. Agaro pana. Domo, domo. Wato sa, domo sa. Alright, sir. Later. Okay, ciao, ciao. Yes. Hello. Okay, Gigi, come on, buddy. Hey, yo, boy, yo. Oh. Lady T, I see you. Mesu Sekuka, Franca, Yaro, you, Victor Mon, I'm gonna greet you. As you watch me power tap, let's go there. Let's diagnose voice, words of wisdom to the wise people. Ne borio ya ya mi wina no. Share this video, guys. To the fathers, then the single fathers, them wanna share the video, and they get this program this evening. Christmas don come o. How many fathers take their responsibility, care for their children, feed their children? Mama Cynthia, Iwedu, what all? That's the Olize one of Shaggy Nation. Olize of Lagos. Ahịa aka m ba. Sota. Oya we bo no re. Ahịa. Share the video, guys. Sota. Trust nobody. I must greet you with better style. Na clear matter. Trust nobody. Your brother can fuck you up. Your mother can fuck you up. Your father can fuck you up. Trust nobody. Yes, I'm a water. Yes, I'm a wason. Sweet Mother Gist TV, all the way from Mayang. Clear road. Oh yeah, dey your head. Happy Christmas in advance. Oh, Atoa Musi. Wey dey give you chance. One of the baddest bloggers. Sweet Mother Gist TV on YouTube channel. Hey, Ario Boyo. Well, Agwale, the latest news from Umengwa, from every presenters. Go watch am, go follow am. All drop enu wutu wutu. E news ya nuri Agwalo, mwegi mia mia ne wa Agwalo. Go to Sweet Mother Gist TV. You go diagnose am. No can you come here? Oh, you no can you. Babe, you see it, Eddie. Ẹ gbogbo nù la. Take. Nusa Mache. All right. Over talk for national peace to reign. I must greet you all with better style. Good evening, good afternoon, good night, good morning, good yesterday. Depends on which country or which condition you are watching me from. You understand? As you all know, this is Frank Victor, the Umenwe, the social media king, the social media Cubana, the social media Otutu no more no one, the social media Enyiwa, the social media Akwobisi, the social media boss. The Odafe, the day one of Shege Nation. The social media, ọmọ náà ni wọ́n ṣe rárí yẹ. The social media, òun ní kí a gbé. The social media Alalohe one. Alalapiko. The social media Unogbikola. The social media one room presenter. The social media Omozuo. Runda, Iran ye no si kako bisi. Irokpa mi pe mo baba with this man. Just do my drink. I want young. Wato. Wato wa musi. Now, thanks to you guys who are always sharing my video from the beginning of this January to this time. of December. It's not easy. I want to give thanks to God Almighty for keeping me safe to this time. After all my gbas gbos, a lot of atrocity, a lot of fights on social media. Especially, I want to thank my beautiful wife for being there with me all these years, all this saga, saga my wife, saga the family, saga everybody. She still stood by me as a husband, as a wife, not just a wife, a sister, a mother, and a friend. I want to say very big thanks to her and to my entire family worldwide, to all the lovers and fans of Omenwa. Was wise, according to Eddie Murphy. I want to say thanks to all my in-laws all over the world. May God bless you guys. We are more climate to the end of this year. And no sickness, no accidents. Na God get power. It's not that I'm too righteous, I'm too holy. It's by the grace of God. That grace that keep us from January, when I confess how I take bug Mama Ego, 31 days straight knacking. Na 1st of January this year, if una no know, make I dey remember una. Up till now, we are still alive. This is moving forward. A lot of my enemy go down this year. Some of my enemy who try to buy me, buy my children, my lovely, beautiful children. They plan to buy my children, go to Nigeria, go Lagos, or any of my children, my family. Because I am innocent, I'm clean to the eyes of God Almighty. They go for my behalf. They went for my behalf. But the one wey carry my name go native doctor, do all manner of concoctions just to end my life and the life of my kids. And just to make people feel, oh, no, it's no longer more. Una come feel sad, una go shed tears. For una cry, they cry. Their family dey cry for them. For you people to cry, na their family come cry. For me to die, na dem die. It is not by my power, no be say na me be Superman. It's by the grace of God and by sincerity and honestly. Because our people use am make parable say, "Agbonga abweku." Mi bweku, mona power talk on this broadcast. We get a lot to talk today. And on the 1st of January, it's going to be a massive broadcast. Una know me. I mean, they scatter this media and they turn upside down. Straight. So, I thank all of una wey dey there with me, starting from January till now. Una no say, "Ah, Omenwa, you go sleep with person wife." From because of that one, una leave me, una dey follow me again. Omenwa, why you go knack this person? After my explanation and everything, and I know the evidence and proof, but I still have to keep some proof because everything. Oh, once you don marry, no be wetin you dey talk. If you be person wey dey observe me, right from when I marry till now, I no dey talk anyhow again. I no dey talk the way I take dey talk when I marry. So I dey keep some kind, just keep those kind of things. There are some kind of saga where I just see, I just stay boom normally. Now a family man, I need to let some things go. You understand? So, but nevertheless, we will still just keeping it slow. I thank you all for the understanding, for being there for me, you know, for your support, and for every other person out there we have assisted in one way or the other. We have touched their life. For those people, we have used our platform to assist sincerely, and they did it according to what they wanted, and they are still enjoying the benefit of this platform. May God bless you now. May God richly bless you now. You understand? What happened? Before I start, I would love to, you know, talk about something. Or let me just, please share this video. Very important. Share the video. It's very, very important. Una help me share the video because this video we want to so. If it provoke some people, it can also assist some people. Today is a brand new day. 322 9 52 61 91. First Bank. Not approved. Not approved. Done. Okay. Okay. 322 9526. 322 9526 191. Bravo. All right. I greet all of una with better style. Who are most to talk for national peace to reign. Respect to all my lovers, my fans all over the world who are watching my broadcast. The account number wey I put for this place so, it is not to attract money from you guys or to deceive you guys. I will tell you guys who owns this account and why this account is being pinned here. Anything wey I dey do, do my things straightforward. Make everybody for dey know wetin dey sup. Let me una share this video. This account wey I pin for here so, the name of this account na First Bank. The name wey dey this account na Osemingi Kevin. Osemingi Kelvin. Na be the name wey dey this account. Na First Bank for Nigeria. Now, my people, una know say few months ago, last month, not be few months, last month here, November, I brought a guy on this live screen. Wey be say e dey play musician, e dey play guitar, e no dey see. Say make we help am open provision store for am. Which, by the grace of God, all of una really join hands together from my platform and from other people platform who feel pity for that guy. Una really raise money for this guy. May God bless una. Now, when they do the launching of that shop, when that shop was being launched, you know say when they launch that shop, since then the boy go, they go video am, he go forward me the video. They go video the shop. Anything wey they do for the shop, they forward me. You understand? They wan go buy fridge o. He go tell me say they wan go buy fridge o. They go go buy fridge. They wan go do this one. He go tell me say they wan go do this one. They go go do am. They wan go do this one. They go tell me they wan go. They go go do am. You know? Really, he was really sincere. You know, things was moving perfectly until that day wey they do the hosting. So when they do the hosting that day, I send my team for Nigeria go. My admin, my team, I send am go there. I say if you reach, make you go live. Make screen everything live for una to see with una eyes. Make una know where una dey, wetin una dey put una money, wetin e generate. But me, I dey talk something, dey start from the beginning to the end. Make everybody eye see am. You understand? So make una sit down. So then when I watch the video, when I watch the video that day, 'cause the next day I come settle down. I come settle down, watch the video from the beginning to the end. I see the whole scenario, I was not satisfied. I must tell una my choice, my mind. You guys might be happy supporting, yes, but me, it's not what I was expecting. Now see, in the sense that the store make zaga zaga. That store wey dem open so, e make zaga zaga. According to the money wey una donate to open that shop, that shop supposed to be there, boom. E supposed to be boom. Na wetin I dey try to talk. But when I look the shop, I was not happy. Like, no, I'm not clear. I was like, this shop supposed to full pass this one. Una dey listen o. Na wetin I talk. This shop supposed to be more massive pass this one. This day, this is the father. This one wey dey pray so, na be Kevin papa. Kevin Osemwengie. So the accounts wey we dey put money since then, na this man account. Na this day, now I know say na this man account na we dey put money. No be direct to Kevin or Kevin wife accounts. Kevin no get accounts. Him wife no get accounts. You understand? Na this him pa account, which is him father, na we dey put money. And when I look the shop, with the money wey we don spend, wey we don donate, no be that kind shop we suppose to produce. Meaning, no be as that place make zaga zaga so, no be suppose be. When I settle down and watch the video, I was not happy. After the money wey people donate, na this kind shop, one or two things dey up, up, up for the wood. Now we fit produce nothing and fuck up. I watch the video quietly. I have to do my thorough investigation. Now, if you look me like a muzzle, my investigation na kpa. Unless I don't meet you, if I meet you, I can spend millions to get your details. I do my findings, I find out say, na this him pa account na we dey put money, and that is the father of Kevin. Good. Without wasting time, immediately I call Kevin. If una watch after that party, I smash out Kevin's account from this place. That Kevin Osemwengie UBA, I wipe am comot my life brokers. Yes. Na me wipe am comot. Before I come put my own yesterday, because of that woman wey dey for Sicily. Then I call Kevin. Kevin, how far? Nice one. I saw your performance. Massive. I thought the love was good. Everybody was peaceful. But there's something I want to ask. That account wey I dey pin down, wey dey put money, no be you get am? He say yes. Is it for your father or for your uncle or who? Say na your father. I say, wow. Why you not tell me say na your father get the account from the beginning? He say, as I say me send account, he no get no person wey get account apart from him papa. Do you not get account? He say no. Your wife not get account? He say no. Wow. So you dey Nigeria as a musician. We not count, we not count. Everybody account. Wow, I was so angry. I said, God. Because why? I know say this guy no dey see. If una transfer money for the account, I go dey forward the receipt dey give am. After that forward enough receipt, I say, I come ask say, you see the receipt, you go look am o, that you go show say you look am. I come say, you see the receipt wey I send for you. He go say, "Epa, me, you no dey see am because he no dey see." And I come give am say, "Give me how much dey the account." The first day wey he give me how much dey the account, when him tell me how much dey the account, with my own calculation, it was wrong. Because na wetin dem tell am, he no dey see. Na wetin dem tell am, na the boy go tell me say na 1.7 dey inside o. But the money, the receipt wey me send for am, the money wey me calculate is about 2 point something. I say, "Really?" He say, "Yes." He say, "Be like say some." Now I say, "But the money wey dey, wey I send for you, e pass o." He say, "Be like some of the receipt never drop. Some no drop." I come still believe say, okay, maybe na fake alert, maybe na fake receipt. I pin. You know how the street dey be. I boom. But you know the funniest part of it all? It hardly give me account balance because no be him get the account. When I go ask am say, "Give me account balance," because me no know say no be him get the account, na papa own. When me go ask am say, "Give me account," he go talk go, he go say, "Okay, here, I'll tell me, Rene, you can not go and check the account balance, not give you this." And so that they could end like that. So I was like, oh, maybe because this boy no dey see, peradventure, maybe na his sister get the account, or na his junior brother get the account. If you even put 20,000 there, I go tell you say na 5,000 they put to. You go see say, "Where's you? Where's you?" Because the guy is so grateful. The guy is fucking grateful. He's so, the guy na very grateful person. He dey always dey grateful. The reason why I still get joy to stand with that guy because the kind of happiness wey dey the guy mind, the way wetin we do for am, the way he dey grateful, the thing dey really give me more encouragement. But I need to say this due to my investigation. I need to expose this to my fans. I no fit keep am with myself because no be only me wan open that shop. Na everybody na gather money together to open that shop for Kevin. Now, that shop, the way that shop dey so, with the money wey people for the diaspora don donate, that shop suppose to be big pass that one. Then when after I don query am, query am, he tell me say no be your account, na papa code. Now, when this guy dey sing, e get wetin I no dey observe, wey me, I dey observe. Na small small una share this video. I dey look the guy, the guy dey sing. The guy get talent. He dey sing from the heart, but he's not happy. He's not a happy man. While he was performing, he dey that shop dey sing. He's not a happy man. You know, music is life. When you dey sing with your jaw, with your mind, with your heart, there's this smile that always come to your face. You know, you go know say this person dey sing from a heart, from a mind. He dey deliver. But after he pause, I no dey see joy for this guy face. I know this guy is not happy. I don't know whether wetin me dey observe for that video. Many of una observe am. I knew categorically this guy is not happy. Person wey you open shop for, the opening ceremony of the shop, he was not happy. So when I see am that very day, I appreciate everybody. But throughout the night, I have to go watch the video from the, because when that same day, that is the day wey I do hosting. Many of una see me for live video. So I was really busy. I couldn't be there with live. I couldn't watch it on live. So after the live, I have to go back to my TikTok to bring out the video and start watching. I repeat that video more than four times to watch and listen to everybody conversation and the body language of everybody there on that program, on that show. Let me see what is going on. Una sit down, make we talk. Una really sit down, make we talk. Yes. Then I come see say something is fishy, something is not going well. Una share the video. Una share the video about this guy. Why this guy no dey happy? This guy is not really happy. I have to sit down and think, say, ah, you know the funniest part? My wife was inside the room. I call my wife. I say, "Baby, na two of us gotta watch this video." He tell me say, "What's soon? What's soon?" I say, "I understand." Oh, you want to I mean, go, this guy no get joy. At least I should still open shop for this guy. He's supposed to smile. If you watch this guy, the first video wey he do, he was not smiling. He was singing the sorrowful song. He was not smiling because of wetin he dey pass through. Now, I say, "Now, we don open shop for this guy. This guy no get joy. Wetin happen?" He say, "Well, he tell you no, eh? Since you so much say, get interest of asking why he's not having joy." Then I come call, I use wisdom. How far? That account wey dey put money, who get that account? Because when I dey watch the video, they say 20,000 enter, 20,000. The father was say, "Okay, e don enter, 20,000 enter, 10,000, e don enter, 97,000, e don enter." I say, "Oh, that means na the father get the account." The alert goes straight to the father. He say, "Good." Immediately, I hit it on Kevin. I say, "Kevin, na your pa get the account?" He say, "Yes." The first day I called Kevin. I say, "Kevin, I see your condition, I see your video, we talk." If I go talk, I say, "Okay, first of all, this is your song. Go and remix this song." I call Stanley. I conference him with Stanley. We talk. Stanley say how much e go cost. Oh yeah, we pay the money. He went to remix the song. And after that, I said, "Okay, take this one. Take this 100K. Use it and read yourself. Close yourself. Freshen yourself." For his own father account. For your own papa account, oh. Wey the pa dey flex. If you watch the pa that day, eh? Me, I'm a very smart guy. Ologo akemume, my guy. Wait me, Ologo akemume, you go know say you be really dumb yahoo guy. You go fit to guy me. There is one man for that bar that day, for that bar. Papa wetin? Papa Oregbe. Papa Oregbe. There's somebody write in the comment section say, "Show me Papa Oregbe." You understand? They say, the man come and say, "Man, na Papa Oregbe," you know. If the man wan talk, Kevin papa go pitch the man. When I dey observe, oh, for that camera dey there, oh, the video dey here. If the Papa Oregbe wan like show himself for media, "Eh, na me, na Papa Oregbe, why you young? Eh, if you want to reach me, you know me." He go pitch the man, make he no talk. Even the father was not free with the camera there on that day. You get my point now? I dey observe people. I dey observe person character. I dey read person body language. I read everything that happened that day. Papa Kevin was not free with that Papa Oregbe being on the live stream that day. You understand? Because I listen to wetin happen, because many of them watch video, do not read meaning to with that video. I go tell them the meaning wey I to that video, and I go tell them where I don go for about that video. That I try explain so. I dey explain make the whole world know. 'Cause I know say tomorrow e must still set. Now, I call say the man dey pinch Papa Oregbe when on there. You know, you're like, me no go supermarket, you know. I just observe. The real drunkard there was different. Papa Oregbe was on his right senses, so he was a correct guy. We just a flexi man, guy man. I listen to the man, I just talk, "Hey, my number is plus, you call the phone number fast, fast." You understand? That one just dey one side. Then I come call Kevin. "Kevin, you no get account, you know. Give me your wife phone number." Say his wife no get phone. And people una listen, oh. Kevin wife no get telephone. Wey dey dey call ordinary Nokia button phone. The woman no get. Ah, I was shocked. Like, seriously? Say yes, he no get phone. Hey, okay. That means your wife no get phone. Your wife no get account, she no get account. You no get, she no get account. Eh? I was angry. I said, "How can you be a superstar musician? You no get bank account. You are still using." So any money wey they make now goes to your father. And you have three children. When you listen, you are still a baby boy to your father. That means you and your wife, you are still under your father. If una papa no give una money, make una take go cook, make una chop, una no go chop. Make una dey see life o. Man wey don get three children, e still dey under the roof of the father and e still hearken to the father's. E no get account, no get account, no get bank account. E can't make money and put it for your pocket. Everything must go through to his father. So no, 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 no. You are already a father. And you have to stand and take responsibility as a father. First, I will remove your father account from my page immediately. With immediate alacrity, your father account is going to be removed from my page straight down. And I do this to make the whole world dey hear. You need to go and open an account with immediate effect. If you dey bank, call me. Put me on video call. I want to know say you dey bank. Open an account. I am not giving you an order to go and open an account. That account will be controlled by you and your wife. I don't give a fuck who I. And anybody wey put hand for that account, collect problem, you go get problem with me. Yes. I spoke with the bank manager today. Go and open an account for yourself and for your wife. Anybody want to gift you, gift you directly. In straight into your account. You can't be a money making machine for your father. It's not done. I will not accept it. However, since if not because of this aboki wey dem say dem wan come take open the eye, I for not even hear from, I for not hear father voice. The father, the mother, they have never want to say, "Wa we say o, wa we say o, wa ya we bono we o, wa we say o." As a mother who see people helping your own son, peradventure they don't even know. The money was flying to the father's account, piam, piam, piam. A father use am dey enjoy himself, dey go for street. Una dey get my point now. Please, my people, this is direct account of Kevin. First Bank of Semigi Kelvin. This account, so it was opened today. Today, today, then they open this account. When they say so, today. Since yesterday, now they battle this account. They go there yesterday, they not finish something. Let me go bring this one, come, go bring this one, come. Today, they say make you go court. Make court give an approved letter. Say yes. Court now grant am make they open account because of this disable. Mean so that if anything happen to the account, you understand? So you have to go to court today. We're all in throughout the lot. You understand? To make sure say he gets his own personal account. Now, my people, I want use God beg una. The only thing wey we need now, na how to buy phone for him wife. Just a phone for the wife. Na wetin I only want make una help me do for this man. Wan buy phone for am now. You understand? As see am, as this man bro reach, everything na him papa discharge. This is the father. This is the opening of the shop. I'll play a song for now. Please share this video. Tosse secca? Bisolsec può iniziare ad agire dopo 10 minuti per un rapido sollievo. Live at Mr. Kevin's shop opening. So there's account number at the screen there. So if you want to do any transfer, you can start transferring. For more support. This Kevin. May God bless the bringer, the giver, and the receiver. In Jesus' name we pray. Osemigi Kevin, na be the bank name. Abeg, make una help him buy phone for him wife. Thank you. I don't know why they suspend my gift. You know, gift suspended. Yeah. That would be people. Please, you have to start supporting. The account number is at the screen there. As you do so, may God Almighty bless you. We are live at Mr. Kevin's shop opening. As you can see, there are a lot of people here. Papa, who be Papa, Papa Oregbe? Na you. They say make I show your face. Na me, God bless you, what you do. Long life. Please, if you send any money, you can indicate in the comment section, please, with your name. Please share, share, share. dey screen o. Make una support our bro, Alao. Audio Benz, thank you. I dey feel am. All right. That is half of the part of the opening ceremony of that shop. You know, the guy get talent for it. The guy dey play fine. You understand? This is why I play this music. This video, I don play am more than, I no fit count how many times I dey play am. E dey give me joy. For real, e dey give me joy. Say yes, the shop is opening massively, and I appreciate everybody wey contribute. But please, I want make this guy stand on his own ground. He don already get shop now. I want make he get him wife get phone. He himself get phone, no be him we dey buy phone for. Now, by the grace of God, he don already open account. You understand? The only thing wey I want make you do now, na make you get him own, what's it called? Make your wife get a phone number. If he go party, at least, no be always say na only the parents go fit dey reach am. The wife fit dey reach am. Abeg, all the mothers in the house, this account wey una see so, na Kevin account. Any money wey una put for the account, na him own. He go use am buy phone for him wife. I want make he buy phone for him wife. If he buy the phone, he go snap am, go video am, go send am for me, I go post am. And I go still show una. Una know how I do my thing. No be illegal. Oh, I no dey for that one. Na wetin I just want be that one. No, main phone, no kind of main phone. Please, let's go beg una. That's good wife. I greet you, Baba. Odovo Imobo. All for Egbe. Nakwa for Egbe. I must greet you, Baba. Nuri obo ye ere, ere, emi yafe o du na munwe. Ke mo ke yafe. Wo mo koli we vedero na. Yeah, mo, what did you try guitar? Huh? What did you try na? No, be you buy guitar for am. Yeah, I appreciate you. But he calling me the India. Na we I try na he me bila we me ne o my easy. Yeah. O my easy ne. Yeah. Mo fẹ́ máa wẹ̀, Soloba náà gé a máa. So, According to inu ya, we matter la dia na make na we ne. Bere nu ya, we matter la dia bana ime wa igogo yo, o call me no de. Thank you. O call me no de. Domo. What's up? What's up? There we No. We see. Kabo, make mo well. Wala wo, wa e de ba o menwe. Wa e wi yo boni ne otimani. Soloba no la wo no kia o. So, Oyi mi kina be o wa ya be e music oge. Kabo. Domo. Kabo, kabo de bo. Me we kabo mo well. No be mi no be fi di guitar ne. Electric guitar, I appreciate you, my brother. Wato. Sabo bless you well. O call so no video boy kan you. No ku boy no ya guitar. No the guy. May God bless you, my brother. I appreciate you. This man I buy guitar, brand new one. You give the guy. This Kevin so. But the wife need to get phone. Wan buy phone for the wife. Now the even no ade, we dey even no zero way yi. That's why anything wey I dey do, I dey make una dey see am, see am, see am, see am view. You know say na Christmas period we dey so. At least if we do na 100,000, 200,000, get the phone. 50,000, 20,000, 30,000. And don't copy. Let's don't buy phone. You understand? Just want people to buy phone for the woman. When the woman get her own phone, not be your shoulder for her. No be this kind of time. Person go dey husband house like say dey slave. Yes. This kind of time, this kind of era, person go dey husband house like say dey slave. You no fit reach out to your husband, you no fit talk to your husband, you no fit communicate with your husband. From the parents, it is not done. You understand? This guy matter so we put leg. This Kevin matter so we put leg. Kevin na our brother, na our own. Era Biola dey cool. Omona Okinyogi Mayani Buni Okinyogi the whole world know. He's also automatically a celebrity. Anything wey happen to am, happen to everybody, happen to the whole world. You understand? So how you go fit dey okay when your wife go dey okay? Now that's our priority. Meaning if you fit dey buy one bottle of beer, 2 euro. 2 euro, you can also send it out. Now 3,000, 4,000 for 2 euro. This one 2 euro. If 20% 2 euro, you know how much be that one? No be 40 euro. Transfer 40 euro to the digital currency. Or 25 people down 50 euro to the, it's about 80 something thousand. You don buy phone. We have 98 people watching us. Many 98 people send 2 euro. You know how much be that one? Ikubumayo, I know say definitely after e dey hard. But the truth be say, we all know say na who dey give, na dey give. No dey give can never give. Even if full pocket dey throw away, area. Na how to contribute na dey. We get a lot of big, big men that are very stingy and greedy. Most of these rich men, they are stingy people. You ain't dropping 1 naira. You prefer no you go one suffer, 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 suffer who. Yeah, but you will never help that person when that person in need. That's Nigeria for you. No be lie. Na true talk. So please, guys, the account na six na Kevin. The name of the account na Osevigi Kevin. Na today they open this account. And the real account of Kevin of Sevigi. Anything wey dey with you, put am for inside. Send me the receipt sharply. If you put anything, tell me now. Look at the scene. Be the first person to disvirgin this account. You know. Very important. Who is the first person to disvirgin this account? Let me see that person. That person to be appreciated. Who is the first person to disvirgin this account? Mr. Menwe, what a network ya no. Mess wo wa fear. Wa bere no ya mo e. Isho la jaba. Yeah. Wa to. Wa la wo, wa support e. Ana e mi mi isha no e e tati we osoloba ke aro. O e ri live video mi. Ku live video we mi ya mi. O ma mi e be de ni ya call we. Yeah. Na si emi ya fe be de na return egwe. Ngwa la wo. Overa oviju wa ino. Wa epe e. Ọma easy, wa la o. Anything wa re u, yo but wa wa we na. Exactly. E to to beg. Wa la wo, ime yi imia, wa la wo. Ọmọ ne, no re wewe, ene ume wa e ya gwa ve de ro we, u wa na e ba e, a e meji ta, ami eva, ami eha, ami microphone, ami speaker eva, ami ọnụna. I think he send it in a video gwe baba. Yeah. He send it in here. Yeah. Anything wa riri ya men wa han ya ya. Help a man wa help your man easy or if you ever ere ba ni. A mi ekpizokpa or he wa na edene. A mi enye. A mi tomatoes wa na ere ne. A fi ma ero but wa help the star no yaro. Ọma easy o bia na ebere ọmọ ebere ame. But okpijita ni wa try wa la wo. Won wa la wo ime ye mi e. Are ma ya fe no mo re no ma no e mo re o me ma no ma no e mo re bi e no ma wa la wo wa e pe e ma ni wa la wo wa la o vi ra nu wa no o vi ju wa e no won wa la ime ye mi wa. Ọ wa na ọ ni ma mi ni we ni wa e pe wa ọ ni ma mi ni we ne hia pa mu wa se ọ pun wa se. Wa la wo. Eyi ta se baba o. Wesi. Wa to my brother, somebody ba wo. La wo da wo ami. Osa. O san wa si. Ọmọ na gbon onu we si na ti san wa si so bua. Ni ka o. O ki on se ma si. We we ya you want to. Ya wo yo ik onu e wan ra. No mo Kevin. Kevin yet so wa si. Kevin ya dege. Ni ka o so bua pa ko na ti san wa si. Ọmọ náà, I need these two mates. I need these two mates. No, yeah, you cool. Na, oh, okay. Wow, we, oh, dog. Okay, make I kick it na. No, make I do. No, pa je worry. No, when I le ba to ba. Ah, we ba, we don't worry about na. What did you ta? Wa ko wa dun. Ono we dogo pa. Da we music. Okay, doge ha. Ma ni nwe bie, ma ya nwe bie. We a nwe bie e music na de. U ke nwe ka to nwe. You understand? So I think my brother, my brother. No we ya le ba to ba ni. Our verse a ke production of how a ko punch la dan. Abi de ase ba. Who dey get out? Anybody know go get ba? We ko digital, one wa pe ya. I be a feeling myself. You understand? We don't want to know how we manage here. I can't even slow back borrow. Me on this instrument. You understand? Ni la la. Amplifier. A boss speaker. All those na small small things we say. Where I get the 100,000. Oh, you know, the instrument musician. 200,000. Oh, you know, the instrument musician. 1 million. Oh, a big thing, no, the instrument musician. You can do it with your mind. Every competition, do it out of where you want to sow seed into this person's life. And then we go to somebody else, then what I'm talking now, I'm talking from experience. I will be for out of high service. Do it with God. This thing in here now. You know now, or down, or down. But you don't bless him. Try God. Now you know somebody open it. No, you open it. Or then you have to do it. The way okay, go. If you just want, do your karakara. Also, kara yo. You understand? And you know the funny part, if you like a boy now, everything no really you all video you send egwe. Yeah. All video all send them good the yes. If no zigo you now. So no allow. Yeah. Pogo Malala, we are entering new year. Very me. All those kind of people, anyhow, people for Nigeria, oh, no need the job. How job now? The real people no dey. Even in a day, but you see the way he plays, or one, or touch me. Yeah, that is voice, okay. As a music now, a music in a opening ceremony now. My brother, yeah, from the beginning to the end. TV. From the beginning to the end, I dey cry. Yeah. If this guy dey play, I go dey shed tears. The guy too get voice. You know my voice, you know me, the guy too get voice, I swear. So a good voice here now, where I get we. No, no opportunity, no, yeah, invite you at the Europe, no perform. We no dey. No, no, that opportunity to carry this guy come abroad. I just go beg all those show promoter who get opportunity to invite am or to do visa for am, make come abroad. I beg, do am. Make the guy jam. But how visa now? When I don't invite visa now. No square here. It is by here. Always perform. Always perform with turn back. You must not busy in Europe or perform or return back. At least all we gotta get here. No, yeah, this to meet. Then you carry away. Yeah. Okay, no, so, okay, no, so, no, yeah, karayone. Wala ho. Ye don't know what can you see. Amen. Ni wa wuyo bone. Very important. Or say that account. This is the new. This is his own direct account. Can't talk here now. You know. Phone number go away. So by you wa. Wa wuyo bone. It is very important. Wa fi awa gbe. Wey the minimum ma fi awa gbe because my eye dey ground. Dey observe. Because a boy now, he na blood money in the family. You understand? Like, can't see nothing like that. You know why I'm saying this thing? Bro, you know why I talk this thing? You get one blogger. You get one blogger where I see for social media. This, that same account, so Kevin or Semigi, Ernest. One blogger pin am down. But the money wey people put for that account, the blogger play that guy music. Wanna pin account in it down. Then when the guy send you go your account, you send the receipt, you post the receipt in the comment section. You understand me now? Yeah, send you go your account. Yeah, post the receipt in the comment section. I was like, wow, nice one. You understand? You know, a blogger now, a blogger now, a blogger now. The people that carry view. If you got we are a page in the people that carry view, people support, people donate 10,000, 20,000, 50,000, people donate like bar staff for that platform. Now, I come dey see this shop. And the same as I carry come and I do am o. The blogger just pick the account, go record the video, he just post am. You know, blogger na dey back ban, blogger na my one. I want to support this bro, so I want post account of it. Yeah. Now, I could imagine say, ah, only my platform, only the money wey come throw me alone. Na blog. Come, the way not that way, eh? You know why the thing dey pay me? Why I come talk this thing so? A boy na there. When a blogger you know, he did not reach out to the father. Or reach out to the boy. Even no be boy ni. You understand? Based on if you dey platform, ya post it like that. He go no be like platform. He go no be like counting. He want send it through a blogger ni now. Area kami Kevin. Eh? Yes, now. Area kami Kevin. That man just go to a power, a power, you enjoy egbe. When they power fresh here. Mune, man in a video di me send the go when a man no jacket no area di here. A man wa le running. Great Kevin now. Anyway, A video di me send, a video di me send the new way. A man no jacket ni, me own me understand. The video ni, let me video where. Ni, he send the one now. We WhatsApp. Yeah, we WhatsApp, WhatsApp we no na. Memi o, memi o. Ore WhatsApp we. Ore WhatsApp we. No give them away. Gira. Gira. Awo muta no. No, no, I beg it, muta. E ma na na ni me send nugwe na ni me ka send nugwe na no na digital. Ni we gbe send yo, ni we gbe send ogwe ove nu ya. Send it go WhatsApp, send it go WhatsApp. Era wana na era. What's in na we e boy na yo na. Igo na ya don, igo na donate ne the platform ori me me ori me o. Bo we o. We na we are gbe nonsense na. Okay, I don't donate to be platform we. Yeah. We the ni call we unu gba call we. He call we omo, he call we okedo meko. Ayakota. Yeah. Yeah. No, no, no. Salubame. Nan wa una ema. Ema. Then you know say the man speak to me now my way. It should be you dey, you see say I dey use my brain. My brain dey calculate. My mind na way e go the platform where you one understand me now. My mind go the platform where only the bloggers the me, eh? Me I jam blog. The blog wey me see wey post this guy video, the view wey that blog get, no be here o, na million view o. If as I dey scroll the comment section, the receipt wey I see for the comment section no be here. The receipt. Oga Omenwa, we na we gbe na na rude ne ebo na na beg no abi wo sunu na. Na na na. Na im make me say, na im make me order am yesterday. Na day for yesterday, na day for yesterday. Na order am say tomorrow, first thing tomorrow, go to bank. Yesterday, I talk to the bank manager. I say, I beg, I say, I beg. Let me open the account for this guy. Sharply. Me and the bank manager talk, say, okay, no problem. They go do am. After a lot of things, they spend time for there, but they do am finish. They say, okay, now you have to go to court. You understand? Make you go bring court report. Say yes. Court allow am to open account because of his situation. You understand? Because he no dey see. Now, he ain't yori. He no care ne. He ain't care na sani mendi. Na you. Oh, you na you. Na the bank. Obviously, bank no call me. And this thing we do now video call. Na call a video call. Na call a video call back. Bank na call problem. Na me no laugh. You know, okay, well, they are working everything, they are doing everything. You know, to yesterday, I even insist when the bank no allow okay paper account in there. Because now one that's online, see online things. The bank, so he should go and do that online things on his own. Or what? Now, okay, no problem. I can teach him how to do that at home. You understand? To open paper account. We ba do so na, ne make na ni make a kero de ke na me so wa make na beg the record of ina ya we mi ya fe. I make na be kere ya be o, i pe fu wa. Yeah. Ndine, gani muti ne ke la wa. No, voilà. You see? So, guys, I just go beg una, all of the bloggers wey blog this guy video. Me, I play the video with the blog. The real account una supposed to use. Whether you okay, thing pay me shout, no be the guy account. Because if na the guy account, money wey this guy go see, money wey this guy don see, money wey this guy don see. Because me, I go like, what is going on? Wetin dey sup? Because I know say money don enter this guy account wella. Better style, better woto woto. How come? You buy, eh? It's like balance. All the balance. You get my point now. Una share the video for me. Unequal balance. See on this video, na dey block. Person wey block this video, pocket the account. No one. This guy blindness no be ordinary o. I dey tell you, this guy blindness no be ordinary. Something is fishy. Na me dey talk, o me when I dey talk. Unless you know who dey talk to you, so you go know who I dey talk. Owa ma gbọ́ ma, we setting, e get why. I don't mind drink. No be lie o, but dem go die for this guy to see. Dem go die. The biggest mistake wey dem make na for this guy matter to reach my platform. I'm talking am. Dem go kpai for this guy to see, for those people wey get hand for him blindness. Whether na him mama o, na him papa o, na him siblings o, any of him family member who get hand for this guy blindness, e go kpai for this guy to see. If you no take time, you go confess. Teenager. Wallahi, salam alaikum. And I make plans make you go buy, make you buy phone. I want make you buy phone for this guy, for his wife. I beg. I use God beg una. Anybody wey get anything gift, Christmas gift, rice, bag of rice, turkey, chicken, whatever una get to give this my brother Kevin, make una call me. I will give una a number. You go collect am. Make he and your wife still enjoy for this Christmas. My own, I don share my own for my family. I no budget Kevin put. To say I budget and put up for still buy your own. Don't start at this one. As I go for Nigeria. So I do for my children for here. So this December, no see me at December, they get responsibility like tomorrow day. Tomorrow na my son birthday. Wetin tell talk? 12 don knack. After 11. 12 just now, na my son birthday. On Monday, na my wife birthday. This same December. Family for house, we dey battle ourselves since many days now. You understand? So, responsibility yakpa. So please, I dey present Kevin to una, na una pikin. Make una still support am. The hand wey una take carry una pikin for house, una use am take carry Kevin. The hand wey una take carry una pikin for here, una use am take carry Kevin. Una show am love. They see one cup of rice, na something for them to still cook, eat, get three children. I just God beg una. You understand me now? For see me, I don't want to tell me, I go crash it. This, the real person who supposed to assist, na this blind boy. Some of una get this thing, excess. To help person go dey hard una. I don't know the kind human wey una be, the kind God wey create una. No be lie. No be say I dey insult una o. Abeg, una dey change una mindset. Who blast una heart? Who stab una for heart? Wey una no even dey like to dey give. That una hand wey tight, abeg, una dey loose am small. Aganchawa. Una no vex, una no be say I dey insult una, una get una money o. But I just try to dey let una dey encourage una. Make una dey try dey open una. If you give person, e go finish. You no still give person, e go finish. It's where you give to people, people can tell good of you than being stingy, looking sexy and beautiful, and you have all these things to be a giver, but you don't want to give. You are a greedy woman. You will die a woeful death. If you die, nobody will come and bury you. You will rot for cemetery. Get your time. Oh my God. Na the truth. Iwan no kpeve no de na hina ya ama we na na. Ndam yo ne. Wato. Kid that well. You go, someone will give you my own. Say, okay, well. Oh God. Evil people, you hear their voice. You hear their destiny when you only are down. But the thing can be by. Yes. Be by. Amen. Now. Year na here now. You hear the top of the year. Try by the grace of God. When you are with there, every other issue will be pending. And this particular guy have to be lifted at this moment in name. You know, yeah, so one get no, no, my boy. But yeah, the instrument in here. You understand? Sir. We'll see what we can do to raise instrument for this guy. A budget is my motor. The artist, you know, one, you know, you know, cost man, I raise instrument, I raise instrument. You understand? You know why important in our road? So that we have a specific amount, okay, now. This is an amount wey na instrument ne. Instrument wey agba ne, iye ya ni le ne na. Iye ya ati e ku. Iye ya ni le ni na. Iye ya ati e. Igbo say you know once more than four, five times. Ati bu na mi ku, ati e ku, ati e ku. Ete gwa pe okpi. Ete bu na gwa pe, bu na gwa pe. Now, iwan ibo na yasu, kiyan kisa na wan. Do you know what it takes me? Italike yasi wana. Up till now, every year when I want to have a live video, let me just show you a video. I want to play a video. Because a video no matter when you play, but by now, but let me just play you a video. Yeah. The is not there for the 3 days ago. Yeah, a day before. Okay, launch a show now. Let me play you this video. I will now keep you in so you understand. Yeah. I'll play you this video. So when we will be in Natana, we will be in my joke. No, we are not joking. There are people you would love to assist from your heart, sincerely. We two men will be, woman will say, but you just want to do it because, no, this person, he matter dey touch you for heart. Awodufu, Awodufu. Hey, brother, brother. Yeah. And the video of this song, a video that I shoot down. Am I well for? Am I well for? You understand? Yeah. We just dey do the video now. I know how much I don spend for this video. We just dey shoot the video. We never see shoot am finish now. Or in the way, start of picture. Osoloba dey ba well. Ekele amigo ni aya. Yeah. So you get away. I just want this guy come out. Make he come out. You let me, I already beg people, make they join me. On a scam, this our own brother, wey we say blind. Magie bo hengwe, okono rao. If you we bo we mo, they go fish one massive love. Then I want to dig no for one eye. I want to dig it for one eye. This is his person that is blind. I don't want to support this person massively. Oh yeah, you see. We want the young ones to grow. We want the young ones to grow. We have great those musicians that have talent. I beg you, in Arrow too. When I that society, you can't blow. That's not what we want. Yeah. We want the young ones to grow. Allow if you don't work, you see me really wa. You saw why you wa. Allow another boy your It's very important. Wa hiamu Wa hiamu Calling, eh? Amen. I think we go. I rent instrument. Yeah, you could up Yeah. up massively. Dan iya ni you can you look kone. No hang ya go go. You understand? No hang go no charge you a billion billion million million. You can call me. See Kevin, Kevin, you go here, you kuna. You want instrument. Ha, you kuna, you went peacefully. Wọ́n jẹ́ kó là wá. That's what we want to do. I don pray make God bless me. Osenoba bless me. Osenoba na bless me. Me mo kan ti ladian. That's one thing about me. Me, I no dey like to dey come dey bring account, come dey say donate, donate. If I get the money, I go do am. I will get the glory to myself. I will be proud. I go dey reach out that me buy something for this person. That's the kind of person wey I be. And based on say me go me one side. Me na account ladian. Ete me ya go me ya do account ladian. Wa ya wa ya dere wa te congratulations. Thank you, sir. Thank you, sir. Wa ya gbe thank you, sir, me. Emi ya like life me. You understand? But gbe me ye ti fi yan gbe. O se na tubu wa de we. Wa la ho wa ga ko bo gbe. Na ya stay otima na. No me to me to get. Ona instrument to get ban ba e shop ni wa kine. O kan de shop. Otiyan no gbia. O ye mo le ku. Everywhere good. Me, I go fit volunteer manager for am. Me, as usual, I go dey pay the manager every month. No here, you, no here, we kuni. No here, your body liku. I go do am. The guy go turn, he go turn, he go turn star, big massive star. All the Europe, how a visa ni manager get, manager get the RD. No, the obokian. Confirm, odo perform. Well say, my brother, well say. Osenoba ne, u de wonta. Ekenu je na Osenoba ori e tie nu enu ya we nu, nu gwalo. Ke mo ka me. O, we una agbina no tuwe. Uwe no tuwe fe. Ibere we platform we. Ibere nini wa ki una de eno ya, enu ya te nini iwa bere na we ah no. Okeke ina invite e, ina call we direct. Yeah. He call it direct ni. Before we came, we call say, oh, it's almost 5 minutes call. Nire you a call. Exactly. Okay, do we call ni. Ina we ya gege wa we na emi ya make na wa do na. Emi ya fe na do okay. Egbo ma yo ni okeke na adi etina. Gabo. Etini. Ana adi etini egbo ma yo ni. Una eta se yo ni we egbo ma yo ni. All the platform we ni a we wa support me wa wo na. Aswa ovie de bego de. Osenoba no get bego de. Amen. Ovie de pejita, awe ni make na adi rai, o e mu ivie ladian. Iye send ye e nana we, ore ti, ore e WhatsApp we. Omo no imo me vane, tai wu yo bone. Aye gwalo ma gbon. Aye gwalo ma gbon ne, no me ba so sine we, maybe ona je iku. No me ba gwe digo yi rudo vo kan vi nya bo e ihiri e. Ovie re me ba wa re ege ya ge ya. Na make na we ni ne, ejitari na iye de ne ni. Na e gwale, awa, nya we etiri jita, ami abi baba. Yeah. We gwi o. Etiri jita. Eno pa ero obo ni. Ah? Ni one, ni only the bass, bass guitar, bass guitar. Bass guitar is about 200, about 300 something thousand. Only one. Oni e, me ma, nwina ni, me nwina. Nwe kama we, omo, wana yare opinion, wana we yare ototo. Wa reason, if no, no twen, o ma hui. Exactly. Oviro pa wa ya fe. Anything wa riri une, egbu wa wa we na, emo wa we na. Wala wo, wana re comment section. I make 20 euro. I have we in here. Exactly. Oh, so nobody. I say, wana ame 5 euro. Igo eno. Wana ame 2 euro. Igo eno. 50 cent. Igo eno. Ohoti mana migo babana we maya dem no heke. Oveke na zo ese wala wo. Wana airport wani. O ikpomu wa. Ivi a ikpomu wa. Ivi a ilaja o ido kpomu wa. My daddy, as una take do effort am. So far ni ya lu igo ni ne. Ego na ari eke be dedo ni. Iwa are ba ni be dedo. Oya ari eke oya digital ni we mi ya fe. U amegele gbe bu e ni. Ere mo na. Ima re Nigeria, ima re Nigeria, amena gele gbe we mi ya fe. Ina no wo sunu owe yen bere we umenwa show mu we ladian. Ọ mu wẹ ladian ni, a fi ma ro yẹn bẹghe wẹ nẹ, ọ nọ vwẹ iye nẹ, wa wo ghe nọ kọlẹ nọ ẹ. Ọ nọ vwẹ iye nẹ, iyan ma hiẹn nẹ, ẹbọ na wẹ, yẹn bẹghe vwẹ platform, yẹn a mu ejita na nuẹ. Igho nọ ma gie ejita na gba. Ọre nana wẹ, igho nọ ma gie ejita na gba. Ọ na gha 15,000 na wẹ okay, a fi ma ro. Why te call nẹ ọtẹ mẹ? Ọtẹ kpọ ma ikhin. Ẹbọ ni ya mu ejita na ẹvẹ dẹdọ. Ọ na je wa, ma re live video. Iye wa wash o, they wash us o. All those people dey sell instruments. Ẹ na. They wash us. You can imagine. Ẹbọ ni, ẹ na leru ne ẹbọ na wẹ Osanobua Adeba o wẹ si. Eni ninu ni, iwa like e, enu ya mu, ọ na mu phone na wẹ o wẹ si. U ya mu ejita nẹ, ma return igho ni gu ẹ. Eyọ nọ, e life na, wẹ nọ tuẹn wa la ọ. Wọn wa la ọ. Ẹ mi emi dan, ẹ ma hian ẹ gbe ma ji, gi ma ẹ mi, ọghi ma, ọghe nọ ma, ni ma na wẹ si nọ ma. Una wẹ, una emu ebo na je we bo wa hwẹ. Ẹ me ba bẹrẹ bẹtẹ, uwe site ọghẹ ni, uwe me ba me we feel wo orion wẹ. Before ẹbọ ni ke kpa, u me ba spend igho nẹ, ẹyẹn wẹ e free nọ. U me ba de ni nẹ na ya yo bọ kan tọ ni. Nọ ma ọdẹ. Ọ me ke na e stage nọ hian la, ọrọ vẹ we bo vọn na. Katabo, no. Ọ me ba wẹ e toilet yẹn hian la, yẹn hian tota. Ọ me ba wẹ ghe ke ni yẹn rie, ọtẹ mẹ a ghe ra mẹ vbe je mẹ nọ re e media na wa la wo. U wa na help ẹbọ na. Ọ ma vbe nu wa, ọtun wa nọ, ovbi Ẹdo nọ. Ọhọn nọ na gha ovbi Esan, ọkpọ ma ya fẹ hin, wa la wo. Ima laja na, ẹ tọ de subscription ima, ẹ tọ rie vbe adi ma, ẹ tọ bribe ima. Rhunmwuda ne me ke na do a ladian, do a beg ima, wa na a mi kue marriage, wa na a mi kue e birthday, ma ẹ wẹ ọghọmwa nọ ghwu. Ẹhẹn, ẹ ri ma ẹgbẹ ni Jesu Kristi. Wa vbe wu, ọtun wa wu, wa o bẹrẹ ni wa tie mẹ. Ya mu enu wa. Ni vẹrẹ ji wa. Ẹghẹ, nu wa la wo, nu wa la wo na airport money. Oni du me jo. Oge we. Ka se gbe de. So, man, anybody who, but you are making heaven. Why you are making heaven? We no see, eh? Wala, we wa wu no, la ka gbe ye wa sari dem. Wa na to. Nobody no know. Wa na. Nobody no know who. But you no make heaven. Abi, we boy, kiri ba ne ba ha hu hu ba no, we da no ge, o bu dede, nu wa la wu, wo, eti ma, e no ru wa rion, a we 5 euro no, 5 euro, 1 euro, mama gwale no bungbe, so far, una e lajan, una e we mi ne, u e call mo wa, e we mi ne o, o e are, e detail ọghe uwe mi nẹ, ọwọ ọmọ na le platform ọghe uwe mi na, u respect ọmọ ni. Wen kama we, i respect ọtẹ mẹ, ẹ na de bẹ dẹ dọ, i ma we hide, i na te ọtẹ mẹ, ge mi ọkpa ni a u, i na respect ẹ. Based on a platform ọghe na mi, ẹ tọ di platform ọghe mẹ. Ẹ na invite ẹ, ẹ na mi number ghẹ, ọ ma di number ghẹ mẹ, ẹ na call ẹ direct. Ọtẹ mẹ, ge mi eso nia wa, na we, ah, wa we na my brother. Na we, ya wa we na ne ni ke na de okay. Wa ge a wi obọ ne gbe. Ẹ yobọ ghẹ, na na do a te ẹbọ ne ọmwa. Yeah. Onyana is very important to you. Wa ge ami mi da wa kwe, odo sunu, odo degboto. Ade ha, o ma ne yobo, o ne yobo, wa we ne. Egbe wa na, ana we ngana na ne banana. E we de gbe de, ona ami mi na ya pe gion, oje wina. We na e mue as a host, we oteme ya pe gion na de we birthday. Awe 50,000, 100,000. When I mo 1 million. O ma de no ria. Oh. Oh. When I mo 1 million, ma de no ria. In one aka be neni. A do amu the 1 million. O be nu, u egbe yo, u efigo. Igo ni we ya mu ni. Igo na afi neni. O do se na ya mu e. Abi baba. You are very correct, my brother. If you please. Ngwala wo, gwa gya wi obo ni otemena, wa gya ye hwe mu e, oga omenwe. Oviere otogo in a good way. Eto saga, normal truth something, oviere ta. Wa gya ye ya biledi so, u ese me so ai, wa si we ho we, u e ria kwa. If na no ma dey correct, u e to bo we understand. May God bless you in Jesus' name. Yeah, me ba ta se, baba. Thank you very much.